Гьали Химс, Химс билесиз, Сирия, гьали давлар юрюлюп турагъан ерлер. Шу Химс деп айтагъан ер халкъы, гьар ерни оьзюню бир халкъы бола, бир хасияты бола. Аллагь шу, шулай хасиятлы адам бар деп. Даим оьзлеге тюшген башчыларына рази болмай, ал нече керен эсгергенбиз. Арзасы булан, Иракъда да болгъан шулай бир тайпа адам. Даим ганд этип тура. Шу гелген адамны айыбын табып, гюнагьларын санап, ону арза берип бусурманланы башчысына, башгъасын алышдыр, башгъасын йибер бизге деп, даим шолай инжитип турагъан халкъ. Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир гюн не эте? Бир таза адамны йиберейим гьали шулагъа, таза адамны йиберейим. Шогъар не айта экен шу? Бир де ону историясында айыбы, туртмагъа, чачмагъа заты ёкъ адам деп кимни сайлагъан? Шу Умайрны сайлагъан. Аллагьу Таала гертилигине шагьат этген сонг дагъы гертилик болуп боламы адам? Умар асгьаба оьзюню адамларын барын да шу окъну жаяларын салагъанда йимик салды деп айта. Шонда Химсге йибермеге, шонда тийишли Умайрдан артыкъ адамны гёрмей. Дагъы бу Умайр, Умар асгьаба Умайрны йиберме сюеген заманда Умайр Мадинада болмагъан. Оьзю Умайр, оьзю Шамда даим къазават булан тургъан деп айта. Гьар ерде, оьзю баргъан ерде межит де къуруп, кёп халкъны бусурман этип. Ала рагъми мин залика, болса да, шу оьзюню къырыйындагъы бош адамланы къоюп, бошлар болуп бола арасында, шу давда дав этип турагъан Умайрны чакъыра Химсге йиберме. Ва огъар айта: «Химсге сен башчы болгъанынгны сюемен». Ва огъар буюра: «Сен бар шунда». Бу Умайр бир де халкъны башын тутма сюймеген. Даим бу динни яйма, къазаватгъа айланма сюйген. Сюймесе де, оьзю сюймесе де Умайр, Умар асгьаба буюргъан сонг тербенди деп айта. Балагъа Умайр, Умайр геле Мадинадан гьали Химсге. Бары да адамланы чакъыра, «Ас-салата жамиа» деп, жума тюгюл, «Ас-салата жамиа» десе, халкъны билип бир зат болса жыягъан сёз, калимадыр. Ва ламма къудиятис-салагь, намаз битген заманда, хатабан-нас, инсанлагъа хутба этген. Аллагьгъа макътав этип, этген кюйде, пайхаммаргъа да салават салгъан сонг, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сумма къала, сонг айтгъан: «Айюгьан-нас, гьей инсанлар, иннал ислама гьиснун маниун». Бу ислам дин уллу крепость деп айтгъан. Ислам динге гирген адам ёлда къалмай, ташланмай. Бугъар гирген адам уллу крепостьда, уллу къалада. Ва бабун васикъун, ва муну эшиги де бек. Ва гьиснул ислам, тек ислам динни къаласы недир деген. Бу заборлар тюгюл. Ислам динни къаласы адилли болмакъ деген. Ва гертилик деген. Башлап оьзю къургъандай. Фа иза дуккал гьисну ва гьуттимал бабу. Шолай къаласы данкъ этилип, эшиги де бузулса, устубигьа гьима гьаза дин, шу динни гючю тая деп айта. Адиллик де болмаса, гертилик де болмаса. Ва лайсат шиддату султани дарбан бис-савти. Дагъы, ва иннал ислам, ислам дин, ма язалу маниан, даим ислам динни гючю болажакъ, оьзлени башчысы болгъан чакъы заманда. Гьали ислам бусурманланы гючю ёкъ, бусурманланы башы ёкъ, бир башы ёкъ. Дюньягъа айлансанг да ёкъ. Ва лайсат шиддату султан, гьакимни гючю тюгюлдюр адамланы тюйюп турмакъ. Народ тебя не любит дегенде, главное, боялись дей гьаким, ман биле тюгюл. О тюгюл дей, халкъны жыймакъ. Ва ла къатлан бис-сайфи, къылыч булан уруп оьлтюрюп къоймакъ булан да тюгюл дей. Гёремисиз, гьали закон болмаса, гесмесе, оьлтюрмесе болмай десенг. Оьлтюрмесенг де бола, къадаун бил адли, адилли кюйде гьукму этип, гьар кимни гьакъын алса, онда оьлтюрме зат да болмай. Сумма инсарафа ила амалигьи, шу сёзлени де айтып, муна къысгъача, бу хутбаны еси болмагъан, хутбачы болмагъан. Бу даим къазават булан турагъан адам. Гьали аз калималаны да сёйлеп, оьзюню шу къысгъа хутбасында бар затны, адилликни, гертиликни болдурмагъа тербенди Умайр. Шо кюйде бир йыл Химсде къалды бу. Умар асгьабагъа бир зат да язмай. Олар шулай болуп тура, халкъ отчёт берме тарыкъ чы. Ва бусурманлагъа, бусурманлардан жыйгъан закат акъча бола. Мадина центр, онда йибере, ондан пайлай гьар ерге. Бир зат да Мадинагъа да йибермей. Оьз башына къалып къалгъан шунда. Умар асгьабагъа бираз болса да шеклик гелме башлагъан. Неге? Кёбюсю башчылыкъ, гьакимлик адамланы алдатып къоя. Яни, шу Умарны да гьакимлик алдатып сама къоймадымы? Гьали биз гелеген гьадислерде охужакъбыз. Дюньяны малы адамны алдатып къоя. Ал-малу фитна деген. Ондан къайры башчы болмакъ да алдатып къоя. Ондан къайры пайхаммардан къайры бирев де гюнагьгъа тюшмеген адам ёкъ деп, шу сёзлени эсгере. Умар асгьабаны шулай чекликъгъа гелди дей. Факъала ли катибигьи, оьзюню янындагъы язывчусуна айтды. Уктуб ила Умайр, шу Умайргъа сен яз гьали, оьзю язмай. Яз гьали, ва къул лагьу, сен огъар айт. Иза жаака китабу амирил муъминин. Муъминлени башы Умар асгьабаны шу кагъызы сагъа гелген заманда, Химсни къой, тез Мадинагъа тербен. Ва сени булан алып гел бусурманланы жыйгъан малын. Мал гетмей чи гьали. Дагъы бар экен жыйгъан, кёп сапарда булаша Умар асгьаба. Талакъкъа Умайр бин Саад, о Умар о письмону охуп, кагъызны Умардан гелген. Фа ахаза жираба задигьи, оьзюню тез тербен деди чи дагъы. Оьзюне ёлгъа ашамлыгъын да алып, ва гьамала ала атикъигьи къасъатагьу. Дагъы да къасъа деп айта, бу ашайгъан бош къап бар эди. О анда салды елкесине. Ва виаа вузуигьи, дагъы да намаз жувунагъан савутларын да ёлгъа. Булгъан парасатын. Фа ахаза жираба задигьи ва гьамала ала атикъигьи, дагъы, ва амсака биядигьи гьарбатагьу. Дагъы ёлда кимге къаршы бола, гетген гьадисде де охудукъ. Саид бин Зайдни, Зайдни оьлтюрюп къойгъан эди ёлда. Оьзюню щитин де алды. Ва халлафа Химса ва имаратагьа вараагьу. Химсни къоюп гетди. Оьзюню аякълары булан юрюй туруп бара Мадинагъа. Тюе де ёкъ, ат да ёкъ. Муна шу барагъына бакъ. Фама када яблугъу Умайр, Мадинагъа етишген заманда Умайр етише туруп бетини тюсю тайды деп айта. Ва гьазула жисмугьу, чархы да арыкъ болду. Ва тала шаъругьу, тюгю де узун болду. Бети, баш, сакъалы бир гюнде етишмей чи. Сириядан Мадинагъа гелди. Атда булан бармаймысан? Ва загьарат алайгьи, ва бунда сапарны аламатлары гёрюнмюш кюйде геле. Дахала Умайр, шу кюйде Умайр, муъминлени башы Умар асгьабаны янына геле, оьзюне Аллагь рази болгъур. Фадугьишал Фарукъ мин гьалатигьи. Умар асгьаба муну гёрген заманда гьайран болгъан. Ма бика я Умайр, я Умайр, сагъа не болгъан деп айта. Факъала ма би мин шай, бир зат да болмагъан. Гьей муъминлени анасы. Фа ана сагьигьун муафа. Муна сен гёреген кюйде мен савман. Бир ерим де аврумай. Бигьамдиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Агьмилу маи ддунья куллагьа. Мени булан бирче савлай дюньяны гётерип гелемен. Ва ажурругьа мин къарнайгьа, дей. Эки де мюйюзюнден тутуп дюньяны сюйреп гелемен. О айтгъаны, бусурманлардан жыйгъан закатны гел деген эди. А болмаса савлай дюньяны алып гелемен. Умар асгьаба не эсине гележек ба? Ва ма маака минад дунья. Кёп затлар гелип уьйренип тура дей, сав йылны узагъына жыйгъан. Я дюньядан не затынг бар да сен жыйып гелген деген. Ва гьува язунну, эсине геле дей Умар асгьаба, аннагьу ягьмилу малан, бусурманланы малын алып гелген. Факъала, айта, маи жираби. Муна гьана сен гёреген кюйде шу мени ашайгъан ашым, ашымны салагъан заты. Муна гьана намаз жувунагъан заты. Муна шу савлай дюнья. Субгьаналлагь, булар гелеген гьадислерде къарасын, нечик бу, нечик къыйышып геле асгьабаланы ёлу, тутгъан ёлу Пайхаммарны гьадислерине. Биз гьали булай зат болуп болагъан зат деп эсибизге гелмей. Неге? Булай адамланы гёрмейбиз. Бу Пайхаммарны гьадислери бизге айтылмай, бир башгъа бир жинлеге, бир малайиклеге айтылгъан затдыр деп эсибизге. Муна асгьаба Химс шагьарны башын тутгъан. Ва маи къасъати, муна сен гёреген кюйде, муна бош къабым да бар. Акулу фигьа, шонда ашама да ашайман. Ва агъсилу алайгьа раъси ва сияби. Ашайгъан посудамдан башымны да жуваман, шонда опуракъларымны да жуваман. Шо къазанымны. Ва маи къирбатун, дагъы да мени булан бар бу гёнден этилген намаз жувунагъан сувум бар. Савутум. Сумма инна ддунья куллагьа, сонг да, гьей, савлай бу дюнья деп айта, гьей муъминлени анасы, табъун ли матаи гьаза. Къалгъан савлай дюнья шу затларыма таби болуп геле деген. Тамаза принципде тагъылып гелегендейми? Шу дюньяны савлай шу урлугъу шу. Къалгъан зат шогъар тагъылып геле деген. Урлукъ болмаса арты боламы? Ва фадлатун, къалгъан зат дей, ла гьажата ли, къалгъан затгъа мени къуллугъум ёкъ. Ва ла ли агьадин гъайри фигьа. О кюйде башгъаларында ёкъ деген, шогъар гелип алгъан заманда къуллугъу биревюнде деген. Факъала Умар, Умар асгьаба англады муну, гертиден де бир зат да ёкъ деген. Ва гьал жиъта машиян, юрюп гелгенмисен? Наам, я амирал, гелгенмен, гьей муъминлени башы. Факъала Умар айтды: ама уътита минал имарати даббатан таркабугьа? Я, шо Химс шагьардагъы халкъ сагъа минмеге тюе, ат, бир зат да бермеди. Факъала гьум лам юътун. Айтды чы, яман адамлар. Бусурманлар буса яман хасиятлы адамлар болгъан. Бермеген. Субгьаналлагь. Халифа, яяв башчысы. وأنا لم أطلب منهم, мен де талап этмедим дей шолардан. Беригиз деп мен де айтмадым. Гьали гиччи юртну башы болса да, магъа бир машин беригиз дейбиз сразу. فقال عمر, айта: وأين ما أتيت به لبيت المال؟ Яхшы, алайса, олар бермегендир, сен де талап этмегенсендир. Не, оьзюнг сагъа тийишли затны чыгъарма ихтиярынг бар чы, бусурманланы малы жыйылгъан заманда закатдан, гьар затдан бусурманланы башын тутгъанлагъа да тиеген пай бар. Къайда? وأين ما, сен бусурманланы малындан гелтирген затынг къайда дей. لم آت بشيء, бир затны да гелтирмедим. قال عمر, айта: ولم, неге гелтирмединг? فقال, айта, мен Химсге етишген заманда дей, неге гелтирмеген, айта, бир затны. Ондагъы башчыларын жыйдым, гьакъыллыларын, къолайларын. Ва олагъа тапшурдум. Шу сизге жыйылгъан затны сиз къайда тийишли гёрсегиз, сиз уьлешигиз. О саялы бу оьзгъар пай чыгъармай ондан. Неге, олагъа къойгъан, олар да бермей. فكانوا كلما, гьар зат тюшген заманда мен олар булан мушавара этедик. Къайда тийишли буса, шонда саладыкъ. Гьеч бириси де арасында, я, сагъа да берейик деген адам ёкъ эди. Бары да уьлеше башгъалар. Бугъар шо тийишлилеге берип, мен де къоя эдим. فقال عمر, айта, لكاتبه, оьзюню язывчусуна: янгыдан яз шо Умайргъа, янгыдан шо барсын ишлемеге шо ерге. Шо гертиден де асил адам экен, бугъар шеклик этме зат ёкъ. فقال عمير, о заман бу Умайр айта, бир ишлеп гёрдю чю ону. هيهات, бу гьали сен айтагъан зат бир арек зат. Мен къайтып буланы ерине бармайман. Бу зат болмас эди. ولن أعمل لك ولا لأحد بعدك. Не сагъа ва сенден сонг башгъалагъа да, башгъа халифалар болса да, мен дагъы шу дюньяны ишине, халкъны ишине тутмайман, эй муъминлени башы. Сонг озокъда тутмайман деп бу оьзюню айта сюеген затын. Умар асгьаба къайтдырып тутса, къайтарып бармай къайда бара? Тек Умар асгьаба бугъар изну берди. Яхшы, шончагъа да кюсгенсен шо халкъдан, шо башчылыкъдан. Къара, къайда сюемсен, бар дей. Бу изну тилей, мен гетейим, Мадинаны бир къотан йимик ягъадагъы бир ерге гетейим, шонда агьлу Мудалиб. Умар асгьаба изну бере, аз заманда гетмей, баягъы Умар асгьаба сынама сюе. Муну бир дагъы керен. Башчылар гёрем, нече инанамса адамгъа, сынай болгъан асгьабалар. Неге, Аллагьны дини, мунда яхшы адам деп аркъа таяп къойма ярамай. Сынав бу. Нечик айта, проверяй, но проверяй деген. Шолай. Шону ишлеринде дагъы гертиден де гьали бола чы, бир-бир адамлар гьаким вакътисинде бир зат да ишленмей, не урлайгъанын биле алмасын деп, артда буса чыгъара барды. Муну дагъы да ишине токъташмакъ учун, оьзю бир инанагъан адамына, оьзюню янындагъы Гьарис деп айтагъан адамгъа Умар асгьаба айта: бар гьали шо Умайрны янына. Кёп маллары бармы экен, неги бар экен, таналары бармы экен? وأنزل به, сен шогъар бир къонакъ болуп бар деген, къонакъ йимик. Эгер шонда сен гёрсенг деген арив яшавну, къайтарып геле аларсан. Къайтарып бир зат да сёйлемей геле аларсан. Амма сен онда къыйын гьалны гёрсенг, башлап болгъанда йимик, сен шогъар динарлар бересен деп, кошелёк булан 100 динар акъча да берип йиберди бугъар. Гьарис тербенди, шо Мадинаны ягъасында бир юртгъа етишди. Онда ахтарды Умайрны. Умайр шунда тура деп гёрсетди. Онда барып: السلام عليك ورحمة الله. Сагъа Аллагьны саламы болсун, рагьмусу болсун. فقال عمير, айтды: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. من أين قدمت? Къайдан гелдинг деп Гьарисге сорай. О айта: Мадинадан гелдим. Умайр айта: كيف تركت المسلمين؟ Онда бусурманланы гьалы нечикдир дагъы деп Умайр сорай. فقال: بخير, олар яхшы дей. Умайр айта: а бусурманланы башы Умар асгьаба, о нечикдир? فقال: صحيح صالح. О да яхшы, сав деген. فقال عمير, айта: أليس يقيم الحدود؟ Гьатланы этмейми деген, урлагъан адамгъа, ичген адамгъа, зина этген адамгъа, шо бир де къарамай гьатланы этмейми деп сорай. Неге? Гьатлар да тарыкъ зат. Гьали шо урлайгъанлар токътаймы дагъы, къолун гесмесе? Якъуб айтды чы, гьали энни дагъы урламажакъ. Еринде болгъанда айтмагъыз деди. Гьали энни дагъы урламажакъ деди. Шо къолу гесилген сонг урлап боламы? Неге? Муна бу затны сорады Умайр. Гьатланы этеми деди. Гьатлар этилмейген болса, яйыла барды. قال: بلى, олар эте деди. ولقد ضرب ابنا له, оьзюню уланына да урду деген. Чыбыкъны, لفاحشة أتاها, бир этген эшик иш саялы деген. Зина этгенми, башгъа этгенми? Мунда эсгермеди. Но уланы буса да, гёресен, Умар асгьаба урду. فقال عمير, о заман айтды: اللهم أعن عمر, Аллагьым, Умаргъа кёмек эт. فإني لأعلمه, мен билеген чакъы шо Умар асгьаба бек сюе сени, Аллагьым, деп Пайхаммар, Умайр Аллагьгъа дуа этди. Шонда лап ажайып ери, гьали бу Гьарис Умайр да къонакъ болуп къала. Къыйын болуп гёрсенг, айтгъан эди, къонакъ болуп турарсан шолар деп. Гьар гече бу Умайр бу гелген Гьарисге бир чапилек йимик бир ашама бир зат бере. Бир гюн гете, эки гюн гете, уьчюнчю гюн гете. Онда баягъы Умайрны хоншусу, Умайрны гьалын билеген хоншусу айта, огъар гелип: «Гьей, къонакъ, — дей, — сен шу бек къыйын этип турасан сен Умайргъа, — деген, — ону агьлюсюне», — деген. «Оланы дагъы ашама ашы ёкъ, — деген. — Шу баргъына бар затын сагъа берип тура», — деген. Гьали уьч гюн бола. Олагъа ашлыкъ да гелип, къавшалып, талып тура, гёресен чи оланы. «فإن رأيت, эгер сен рази болсанг, юр бизге, мен къонакълыкъ этейим», — дей. Къонакълыкъ этейим, хоншу, къонакълыкъ этейим. Мен сакълайым сени. О чакъы барма ери ёкъ буса. عند ذلك, о заман ангъады ишни де, бу Гьарис Умар асгьабагъа баргъан, динарларын чыгъарып, «Ма, Умайр», — деп берди. Ёкъ экен муну запасы, яшыргъан. فقال, Умайр айтды: «Бу недир?» Бу айтды, Гьарис: «Шуну сагъа муъминлени башы йиберген. Ола, бу айта, шуну алып барып къайтарып оьзюгер», — деп. Ва огъар менден «Ассаламу алейкум» деп салам берип барып къала. «وقل له, сен огъар айт, бизин къуллугъубуз ёкъ шу акъчагъа». فصاحت امرأته, муну уьйдеги къатыны, бары да къатынлар йимик, уьйде къатыны эшите бу юрюлеген сёзню, уьйден туруп къычыра, къонакъны да муну арасында юрюлеген сёзню: «Я, خذها, ал, ал, гьей Умайр, ал», — дей. «فإن احتجت إليها, гьажатлы болсанг, гьажатлы болсанг, харжларбыз. Болмасанг, бир башгъа адамгъа берерсен, нечик де къалдырма шу акъчаны». «فالمحتاج, мунда кёп бар чы, мунда тарыкълылар, гьажатлылар бар чы, алып къой», — дей. Гьарис, бу къонакъ гелген, къонакъ баягъы къатынны да эшитген заманда, гертиден де гьалы къыйындыр буланы деп, ألقى الدنانير, ташлап шу акъчаланы да, къонакъ гетип къала. فأخذها عمير, Умайр шуну алып, وجعلها, алып гиччи затлагъа, гиччи кошелёклагъа салып, шо гечесине шо 100 динар къалмай эди уьюнде. Къара, ашама ашы ёкъ адам. Олагъа ошап болабыз. Олар бизин яныбызда, валлагьи, малайиклер деп айтсакъ да, бир де терс зат бар эсиме гелмей. Шо гече, шолай уьч гюнню ичинде огъар бере туруп, дагъы ашама зат да къалмагъан адамлар, бир зат да къалмады. وخص منهم, шонда шо уьлешеген заманда шагьитлени, давда оьлген асгьабаланы, шолагъа уьлешди шо къалгъан затны. Биз алда гьадислерде охума да охуп юрген эдик. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислери. Эки тавчакъ алтын болгъан буса, артын не онга шондан бир зат да къалмас эди, борчларымны тюгюл эсе бермеге деп айтды. Тюгюлмю? Бу гьадисге гёре муна амал этегенлер бар. Биз болмагъанмы? Бар. Шонда Гьарис Умар асгьаба йиберген, Мадинагъа къайта, Умар асгьаба айта бугъар: «Гьей Гьарис, дагъы не гёрдюнг дагъы онда?» — деп. Валлагь, бек къыйын гьалы бар шону, гьей муъминлени башы. فقال, Умар айта: «Я, англадым. Сен динарланы бердингми огъар?» — дей. «Бердим, гьей муъминлени башы». Умар айта: «О не этди о динарлар булан?» — «О, мен билмеймен, ташлап гетип къалды чы». «وما أظن, тек мени эсиме гелмей, шо мен берген 100 динардан бир диргьамны да оьзюгер къояр». Диргьам деп айта, бир капеги болуп токътай. «Капегин де оьзюгер къояр деп эсиме гелмей». Умар асгьаба, къара, шунча бусурманланы башын тутгъан адам буса да, сав дюньягъа бакъгъан. Нечик герти адамланы гьайын эте болгъан, герти асгьабаланы сюе болгъан. Шо кюйде Аллагьу Таала да, нечакъы кёп бусурман бар буса да, герти бусурман адамланы Аллагь дюньяда да гётере ва ахыратда да гётере. Яш буса да, къарт буса да. Умайр, муна шо хабар гелген заманда Умайргъа къайтарып яза Умар асгьаба: «Шу мен язгъан сагъа кагъыз гелсе къайтарып, шу сен ерингде турма, къайтарып магъа багъып гелип турасан. Къолунгдан кагъызны салмагъан кюйде магъа гел». Нечик къатты кюйде яза болгъан. «Шу къолунгдан кагъызны салмагъан кюйде тербен магъа багъып». Шолай буюра болгъан. «Шу кагъыз сагъа эртен етишсе, ахшам болгъунча къарама», — дей болгъан. «Ахшам етишсе, эртен болгъунча къарама». Шунчакъы да бусурманланы ишлерин артгъа салмай. توجه عمير, къайтарып Умайр Мадинагъа тербене. ودخل, муъминлени башына гире Умар асгьабаны янына. Умар асгьаба муну бек арив къаршылап, арив ювукъда олтуруп, сонг бугъар айта: «ما صنعت بالدنانير؟ Гьей Умайр, не этдинг сагъа гелген динарлар булан?» Умайр не дей? Гьали бизинкилер нечик айтажакъ эди? «Я, садагъа этдим, бирин де къоймадым, капегин де къоймадым». Умайр не дей? «وما عليك منها يا عمر؟ Сагъа неге тарыкъ, гьей Умар? Ондан сагъа не бола? Не этгеним, къайда харжлагъаным? Сенден сен болагъан затны, сени намусунгну, сени борчунгну этдинг. Сени янынгдан чыгъаргъансан». فقال عمر, къайтарып айта: «عزمت عليك أن تخبرني بما صنعت بها». Мен сагъа, ай, борч этдим. Бусурманланы башы ихтияры бар. Сен магъа хабар бер, не этгенинг. فقال: ادخرتها لنفسي, дей. Шону мен запас къойдум, дей. Олтура эди, запас къойгъан экен, дей. Мен шону оьзюме бир запасгъа салдым, дей. Нечик айта къумукъча? Запасгъа. Артгъа салдым, дей. Нечик айта? Гьа? Не деди? Субгьаналлагь. Артгъа салдым, бир шо мал да, яшлар да пайда этмейген гюнге салдым, деди. Гьали мундан Умар англады. Мал да, яшлар да пайда этмейген гюн не гюн? Этген яхшы амал, къыямат. Шу калималаны эшитгенде Умар асгьабаны гёзьяшлары акъды. وقال, айтма да айтды: أشهد أنك من الذين يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Къуранда Аллагьу Таала айта, герти муъминлени аламатлары, оьзлеге нечакъы къыйын болса да, бусурман къардашын шогъар енгил болсун, шогъар рагьат болсун деп, асгьабалар нечик эди? Дагъы да сувсап оьле тура буса, башгъасын эшитсе, огъар бер деп, огъар бердире эди. О къырыйын эшитсе, огъар бере эди. Ахырда шолай айланып, шо биринчисине геле эди къайтарып, бары да оьлюп табула эди деп айта. Шо Аллагь макътагъан герти муъминлерденсен сен, деп Умар асгьаба, гёрдюнгмю, шагьат. Гьали бир-бир терс ёлдагъы жагьил уланлар бола, гьали валилер бола. Палан адам Абдурагьман Сугъури Аллагьны валиси, Ильяс устаз Аллагьны валиси десек, я сиз не билесиз, олар Аллагьны валисими? Къайда, Аллагьдан гелген къагъыз бармы? Аллагьдан гелме къагъыз тарыкъ тюгюл. Адамны этеген амаллары адамны гёрсете нечик адам экенин. Бу Умар асгьабагъа да къагъыз гелмеди чи. Мен шагьатлыкъ этемен, деди. Сен Аллагьу Таала Къуранда шо макътагъан, шо герти халис къуллардансан деп айтды. Адамны этген амаллары, шо Ильяс адам йимик, Абдурагьман Сугъури йимик, башгъа валилер йимик, башгъа имамлар йимик. Шолар да Аллагьны валилери болмаса, дагъы ким болажакъ дагъы? Шу эдепсизлер, динден англавсуз адамлар сёйлесе тюгюл. Аллагь сакъласын, оланы Аллагь бизден арек этсин. Сонг Умар асгьаба къайтып бугъар буюрду. Гьали динарны алмады чы. Гьали акъчаны ишде алмай буса, шугъар بي وسق деп айта, 60, масала, бир тюе гётереген чакъы будай, гьар затны берди бугъар. وثوبين, эки опуракъ да берди. فقال Умайр айтды: أما الطعام فلا حاجة لنا به يا أمير. Аш, шу берген сен аш, ستون صاعا, 60 сагь. Шу бир тюе гётереген ашамлыкъ, будай, о зат магъа тарыкъ тюгюл. Амма бу эки де опуракъ берген. Дагъы, فقد تركت عند أهلي صاعين من شعير, дей. О зат тарыкъ тюгюл, мени агьлюмде экини къойгъанман, деди. Гьали бугъар 60-ны береди чи. 2 сагьны къойгъанман, уьйде бар, деген. О бир эки-уьч къулда да. 60 да артыгъын сюймеди. وإلى أن نأكلهما يكون الله عز وجل قد جاءنا. Биз оланы ашап битдиргенге Аллагь дагъы да бизге ризкъысын бережек, ону къайгъысына гирмеймен, деди. Артыгъын гирмей. Онда охудукъ чу Айшатны хабарын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир авуч зат къойгъан эди. Шондан ашап тура эдим, деди. Ашап тура эдим, деди. Битмей эди. Кёп заман ашап турдум, деди. Артда не болгъанда битди? Салып эсе, аласа, олча къарады, битип къалды. Баракат да ал. О саялы герти асгьабалар, Аллагьу Таала оланы ичде ачдан оьлтюрмей, Аллагьу Таала ризкъысын да бере. Дагъы, амма бу эки де опуракъ, муну къатыныма алайым. Оьзюню къатынына. فقد بلي ثوبها, опуракълары эски болуп, эски болуп, وكادت تعرى, ялан болуп къалма аз къалып тура, деген. Субгьаналлагь. Сюйсе бола эди чи дюньяны жыйып олар. Неге алмады, дюньяны жыймады? Неге? Пайхаммаргъа бек ошама къаст этди. Пайхаммарны бек сюймекликден, сюйген адамына ошама къаст этди. Шу, иншааллагь, шу калималар булан дагъы аз заманны, кёп узакъ вакъти гетмеди. Умар асгьаба да шу да ёлукъгъан сонг, Умайр изну тиледи, بأن يلحق بنبيه وقرة عينه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بعد أن طالت أشواقه إلى لقائه. Аллагьу Таала шу аралыкъдан, экисини аралыгъындан сонг изну берди бугъар Пайхаммар булан ва Аллагь булан ёлукъмагъа, гьашыкълыгъы олагъа узакъ болгъан сонг. Умайр оьзюню ёлуна, ахырат ёлуна тербенди. واثق الخطو, оьзюню басагъан аватларына инана туруп, لا يثقل كاهله شيء من أحمال الدنيا. Ону аркъасын бир де авур этмей эди дюньяны малы. ولا يؤود ظهره عبء من, гьеч зат ёкъ эди. مضى, оьзю юрюдю Умайр, оьзю булан нур тюгюл эсе ёкъ эди, ва Аллагьдан къоркъмакълыгъы тюгюл эсе ёкъ эди. Баягъы муну оьлген хабары Умар асгьабагъа етишген заманда, Умар асгьаба бек пашман болду, юреги де къыйналды. Шо вакътиде айтды шу калималарын биз башда айтгъан. «وددت لو أن لي، وددت أن لي رجالا». Нече де сюер эдим, мени янымда шу Умайр бин Саъд йимик эргишилер болгъан буса, «أستعين بهم في أعمال المسلمين», бусурманланы гьар бир ишинде кёмекчилер этмеге. Аллагь рази болсун Умайрдан, Саъдны уланы. Аллагь оьзюн де рази этсин, я Аллагь. Оьзю бир уммат болгъан деп айтсанг ярайгъан кюйде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мадрасасында тарбиялангъан. Аллагьу Таала бу Умайрны атын эсгермек булан ону бизге гьалын да гёчюрсюн, я Аллагь, ону нурларын да тёксюн, я Аллагь. Умайр асгьабаны ругьундан ва бары да асгьабаланы ва бары да пайхаммарланы ругьундан. Аль-Фатигьа. آمين يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.